Kama lengo sike mabongo. Umbutho United. Kona nduze ukukhumbuza nabantu ukuthi uzakuphezela ngayo. Seyithola. Ya. Mandam kena abazalwane bafikayo. Amen. Mntana Mpuku. Nifika siya kupheleni bazalwane. Ndicela nisijoyine kule ndawo sesikuyo. Amen. Ya asuze basabuzana nathi kasibuze nandlela basihambe njani. Sifike sabamba kule ndawo sekubanjwe kuyo. Enzela ukuthi ke bangcwele umuntu azilungise angene kule ndawo kuyo. Amen. Namkelekile apha ekhaya. Haleluya. Ngoku bapho nongeza basemosini. Hayi, sicela ke nisondele xa uzawuphinda. Le ngoma imcingisa uba uJobe. Ngoba yenye ingoma ebekwazi uyicula la. Lesenza njengawo. Awuzawuvuma le ngoma isondelani xa nizawuphakamisa umfundisi. Ndisebenza le program kum. Le inako ukuthintana nezi lapha kuni. Amen. Thathani ingoma ibenye niphakamise umfundisi wenu.